Дьэ оҕолоруом, эмиэ киэһээбит тиийэн кэллэ. Үгэспит курдук эмиэ дьэ остуоруйалаһыаххайыын. Ханнык остуоруйаны кэпсиирим буолла? Эбээ, эбээ, ханнык баҕар остуоруйаны кэпсээ. Эбээ, кэпсээ, кэпсээ. Кэпсээ. Дьэ, оччоҕуна оҕолорбор бурдук остуоруйаны кэпсиибин. Дьэ, болҕойон үчүгэйдик истэн. Былыр-былыр таҥара бу орто дойдуга дьэ дьоннору, кыыллары түһэрэн баран, бэрэ кыһыны уһун гынарым дуу, сайыны уһун гынарым дуу диэн толкуйдаан көрөн баран, киһиттэн кэлэн ыйыппыт: «Кыһыны уһун гынабын дуу, сайыны уһун гынабын дуу?» диэн дьэ киһиттэн ыйыппытыгар киһи маннык диэбит: «Дьэ тойон таҥара, мин ону кыайан быһаарбаппын. Ити сылгыттан уонна атыыр оҕустан ыйыт. Кинилэр туох дииллэринэн дьэ кыһыны уонна сайыны оҕордуккун диэбит. Дьону истэн таҥара тойон сылгыга уонна атыыр оҕуска тиийэн ыйыппыт. Дьэ бастаан сылгыттан ыйыппыт. Сайыны уһун гынабын дуу, кыһыны уһун гынабын дуу диэн дьэ ыйыппыт. Ол ыйыппытыгар сылгы маннык диэбит: «Дьэ тойон таҥара, уһун кыһыны быһа мин туйахтарым дэлби тоҥоннор, олус-олус эрэйдэнэбин. Онон сайыны уһун гын» диэбит. Дьонтон атыыр оҕустан ыйыппытыгар, атыыр оҕус маннык диэбит: «Уус сайыны быһа мин муннум куруук дьэ инчэйэн, сорбун сордуур, кыһыны уһун гын» диэбит. Онуоха туран дьэ таҥара толкуйдаан-толкуйдаан баран, бу оҕус эрэйдээх наһаа да эрэйдэммит эбит Тыынарыгар мунна дэлби ууланан, дэлби эрэйдэнэр эбит ээ диэн кыһыны уһун гыммыт, сайыны кылгатан кэбиспит. Инньэ гынан кыһыммыт уһун буолбут, сайыммыт кылгас буолбут. Онуоха туран сылгы кыыһырбыт, атыыр оҕуска, дьэ уонна сүүрэн кэлэн атыыр оҕус инники тииһин тоҕо тэбэн кэбиспит. Онуоха туран атыыр оҕус тииһин тоҕо тэптэрэн эмиэ сүрдээҕин кыыһыран, сүүрэн кэлбит даҕаны сылгы ойоҕоһун чөлөкөйөн кэбиспит. Онтон ыла ынах сүөһү иннин тииһэ суох буолбут эбит. Онтон сылгы сүөһүгэ буоллаҕына Ол иһин үөһэ уох буолан, баччааҥы дылы үөһэ уох сылдьар. Онтон сылгы атыыр оҕус инники тииһин тоҕо тэбэн кэбиһэн, онтон ыла ынах сүөһү инники тииһэ суох буолан хаалбыт. Өйдөөн көрөөрүҥ эрэ, биирдэ эмэтэ сылгы үөһэ уох Атыыр оҕус, ынах инники тииһэ уһуох. Онон былыр-былыр дьэ ити остуоруйа кэпсииринэн ити курдук буолан хаалбыт эбит. Өссө туох остуоруйаны истиэххитин баҕараҕыт? Кырынаас туһунан истиэххитин баҕараҕыт? Дьэ, кырынаас туһунан үрдээх үчүгэй бу курдук остуоруйа баар. Эмиэ дьэ былыр-былыр бу сиргэ кыыл-сүөл төрүт аҕыйах эрдэҕинэ өҥө-түүтэ атын буолар эбит. Кырынааһы билэҕит дуо оҕолор? Кырынаас мах-маҕан уонна кутуругун төрдүгэр харалаах. Дьэ ол кутуругун төрдө тоҕо хараарбытын туһунан үрдээх үчүгэй былыргы остуоруйа баар. Ол дьэ былыргы остуоруйаны оҕолорбор. Биллиннэр диэммин дьэ эһиэхэ эмиэ бүгүн кэпсиим. Былыр-былыр ити эппитим курдук, төрүт кыыл-сүүл төрүт аҕыйах эрдэҕинэ, кырынаас олох кугас дьүһүннээх эбит. Кугас дьүһүннээх эбит. Дьэ ордук кырынаас кугас дьүһүннээх сүүрэн-көтөн дьэ айылҕа талбытынан сырыттаҕына кыһын тиийэн кэлбит. Сүрдээх уһун тымныы кыһын кэлэн кырынаас ирийтэх дэлби тоҥмут. Ол тоҥон дьэ хайдах буоларбыный диэн дьоһулумаасы оҕо буолбут. Ол сылдьан кини тыа ортотугар олорор куобах бөтөҕөтө диэн киһи оҕонньор олорорун өйдүү түспүт. Ол оҕонньор сүрдээх ичигэс балаҕаннаах эбит. Ол балаҕанын көмүлүөгэр өрүү дьэ уу оргутан иһэр эбит. Ол оргутар солуурчаҕын кини оһоҕуттан хаһан даҕаны ол көмүлүөгүттэн бэттэх тардыбат куруук уу ол дьэ оргуйа турар уута көмүлүөккэ уокка анньыллан турар эбит. Дьон өйдүү биэрэн кырынаас, куобах бөтөҕөтө оҕонньор балаҕаныгар сүүрэн тиийэн дьэ ол көмүлүөк оһох ураатын төрдүгэр таххан дьэ ол сылааһыгар сыламнаан дьэ иттэ олорон утуктаан киирэн барбыт. Кырынаас утуктаан тоххоҥнуу, иттэ олорон утуктаан тоххоҥнуу олордоҕуна, куобах бөтөҕөтө оҕонньор балаҕан иһиттэн таххан аанын лүп гына хаппытыгар, кырынаас ол аас сабыллыбыт сабыллан долгуйбутуттан, мүччү туттан, оһох ураатын усту сурулаан түһэн оргуйа турар ууга чурук гына хаалбыт. Дьон уоха туран куобах бөтөҕөтө оҕонньор таһырдьаттан ыстанан киирэн, кырынаа сирэйдээҕи дьоргуйа турар ууттан ороон ылбыт кутуругун төбөтүттэн. Уонна ол оҕотох оҕонньор буолан дьэ кырынааһы аһынан дьэ кинини үөбэйдээн ууга түспүт оргуйбут буспут кырынааһы дьэ бүөбэйдээбит эмтээбит. Дьэ кырынаас үөн-үөн курдук өлбөтө, тиллэн кэлбит. Сыбыс-сыгынньах түүтүн барытын сиэн кэбиһэр сыбыс-сыгынньах Кырынаас аны маах-маҥан түүлэнэн таххыбыт. Туох да хоп-хойуу мах-маҥан түүлэммит. Сүрдээх кыраһыабай мах-маҥан кырынааһы дьэ куобах бөтөҕөтө оҕонньор сөбүлээн бэйэтин кытта илдьэ олорбут. Онно кырынаас дьэ ол куобах бөтөҕөтө оҕонньор бултаан аҕалбыт аһыттан сиэһэн, дьэ аһаан сиэн Оҕонньору кытта дьэ ол балаҕаҥҥа киэн олорбуттар. Ол олордохторуна арай биирдэ куобах бөтөҕөтө оҕонньор сүрдээхтии харыһыйар, дьэ сиир арыытын дьааһыкка хаһаанан кистээн ууран тураахтыыр эбит. Ону дьэ ол арыытыттан сиэри куобах бөтөҕөтө арыытын хостообута арай Арыыта барыта кырынаас тииһин суола. Дьэ кырынаас уоран оҕонньор арыытын сүүрдүбүт эбит. Дьэ онуоха куобах бөтөҕөтө оҕонньор дьэ бу баар-суох арыытын кырынааһа уоран сиириттэн абаран сүрдээҕин кыыһырбыт, абарбыт. Дьэ кырынааһын кэһэтиэн баҕарталаабыт. Ол гынан баран дьэ кини кырынааһы мин баарбар ол Арыыбын киирэн уоран сиэ уоҕа диэн албастанан, мас кыстыыр сиргэ киирэн дьэ саһан турбут. Ол саһан туран көрдөҕүнэ арай дьэ кырынааһа өрө чолооруҥнаан оҕонньор барбытын көрөн баран оҕонньор барда ээ дии санаан дьэ олорор сириттэн сылыбыраччы сүүрэн кэлэн ол арыылаах чааһыкка хылыпыс гынахха. Дьэ ол киирэн ол оҕонньор арыытын эмиэ дьэ сиэн тиниктээн эрдэҕинэ. Куобах бөтөҕөтө оҕонньор уоран кэлэн, көмүлүөк оһох кытыытыгар турар чох оруур, хап-хара буолан хаалбыт сыпсытын сулбу тардан ылан дьэ, кырынааһы хампа охсон өлөрөөрү дьэ, дьэ ол сыпсытын тутан баран дьэ ол дьааһыгар үөмэн истэҕинэ, кырынаас обургу истигэн сытыы кулгааҕынан дьэ оҕонньор үөмэн иһэрин истэ охсон, дьааһык ииттэ сулбустанан куоппут. Дьэ ол куоппутугар куобах бөтөҕөтө оҕонньор дьэ кырынааһы сыыһа-халты сыпсытынан дайбаан хаалбыт. Ол дайбаабытыгар кутуругун төбөтүн хап-хара гына дьэ сыпсытынан охсон хаалбыт. Дьэ уонна оҕонньор кырынаас куоппутуттан абаран, кырынаас кэнниттэн хаһытыы хаалбыт. Дьэ арыыбын ууран сиэбит абаккабын хаатар кутуруккун бэлиэтээн хааллым ээ. Мантан ыла кутуругун төрдө хара бэлиэлээх буоллуҥ ээ диэн оҕонньор хаһытыы хаалбыт, кырынаас буоллаҕына дьэ, тыынын тэскилэтэн оҕонньортон куотан баран хаалбыт. Онтон ыла кырынаас маҥ-маҥан түүлээх эрээри, кутуругун төрдө хап-хара буолбут, чэрдийэн хаалан оҕо хаала хаалбыт уонна үйэтин тухары кутуругун төрдө хара буолбут. Уонна оттон дьоннор онтон ыла кырынааһы өссө биир, иккис аатынан Бэлиэлээх диэн ааттыыр буолбуттар. Дьэ ити курдук былыргы остуоруйалар баччааҥҥа дылы дьиҥнээхтии биһи олохпутугар бааллар. Кырынаас кутуругун төбөтө хайдах? Хара. Хара буолан хаалбыт. Дьэ, билигин икки остуоруйаны истибит дьоннор үчүгэйдик дьэ ыраастык утуйаҕыт. Хассын эмиэ киэһэ буоллаҕына остуоруйалаһарбытын сахыахпыт эрдэ. Хэп.